Awˬ baˬ hpawˇ lo shaw chehˇ ve Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh, taꞈ hk'aw chehˇ taˍ ve maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Miˬ htawˇ heˆ la leh, chaw hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ jaˇ la tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw, bon lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ jaˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a lehꞈ g'a htawˇ nyi ve htaꞈ g'a maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo law ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ.